Now, yo, Anyabto on the mic, straight up. Yi pɔhim zuɣusima n ku zaŋli beni n suhuya pam ka yi vooti ma n zanimi ti Northern Best Comedian ka n zani ti ni yi vooti ma, dama ni niŋdi binyɛr shɛŋa maa n dihi tabili ni yi suhupiɛlli ni niŋdi shɛŋa maa. So yi baŋ ni yi suhu piɛla, tɔ n bɔri ni yi gba chɛ ka n suhu paligi, dini n-nyɛ ka yi vooti ma. N code maa mi nyɛmi GG9. A ku n dihili binshɛɣu kam ni yina ka a vooti ma, a ni ku yɛn vooti ma any amount ni puhi ka pahi. Straight up, Anyabto on the mic. Now, ti ma binchɛra ka nyahi nyee.